Càng trước cọc lái điện. Ba là sóc trước, ô tô cọc lái điện này dành cho cái này dành cho 25, 28. Daewoo Lacetti bản xác nhận là 206, 208. Chevrolet Lacetti bản 209, 212. Đây hàng sản xuất tại Toyota Thái Lan.